Shalom, salam sejahtera, dihita salhutna damang dainang, nanolonga di bagasan Yesus Kristus. Tapuji Tuhan, marhite-hite hauduon nirohata, manangihon hatana. Ada orang so tatangin hatani di bata di bagasan pertikyanon, di muluma tapasonang rohata, martanya kita. Ali di bata aman nami puji marhite-hite na kamu Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan roha mauliate do kami roha marsobatu ado pak. Talu mobi dia pala partikeno madok mauliate kami. Di pala sotik yon yang pakken nami marsyajar san hata. Ajari mahamili Tuhan. Asa totong kami hangulun hatamu. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami. Amin. Damang dainang na inolonga di bagasan Yesus Kristus hatani debata naga bijamita na nang parsajarata dia pala partikenon sa jamita minggu tanggal 1 Agustus tahun 2021 di enek mai siyan surah apostel ni Paulus manopot huri Efesus piduopat pamuka may siya na sada maso tuaya pitu o mahata ni debata tapayot yung madibagasan rohat tabi asa aw natarihot dibagasat Tuhani huapoy mahamu parang hiyok kamuma natama hobar tu parjauon ng songgop tuhamu martoruk niroha situtu marlabok jala marlabas ni roha marsihayan di bagasan roha na holo haring gasok kamuma mangaradoti hasadang ni toddi pinadomu ni dame asada do dagingi jala sada do toddi ay songoni do hamu terjauh di bagasan sada pakirimon di pajawoni sada do Tuhan sada do haporsyaon sada do nang padidion sada do debata amani sasudi si gonggomi saluhut si torusi saluhut jala si ingani saluhut alay tu ganuk pita bedo di basa-basahon asyasi marguru tu panangihon ni pangalehon ni Kristus ido pajahon huria na hinolonga di bagasan Yesus Kristus sa hingot do poda dina tua-tua nami na di memeho tuhami akka pinoparna sada poda na hingot didok na tua-tua nami do asa totok kami akka pinoparna marsada ni roha unang adong parbulat-bulaton jala unang adong roha mangototoy molo sada hamuna ninna dang toisbe si malolong ni halak mernida alai anggo holang na marbade do hamuna di pudian ni arion tois ni jolma mamereng hamu akka pinopar hoditna jelados do puda na pinasaha di na tua-tua nami songonaka upama manang upasa na pinasa di na tua-tua najo adong do upasa na madokon soal hasadaon sada songon dayon ni aik unang dua songon dayon ni tuak iko boy mamangaka rap tu gijak
manibung rap tutulu jala ikuboy mamarsiamin-aminan songo lapak ni gaul marsi tukul-tukulan songo suhat di rubia akka upasay na julo pinasa di na tua-tua di siala makarikoton hasadaon di bagasan akka parsaura damang dainang nahinolonga di bagasan Yesus Kristus molota parwaho di parngoluon di pudian niarion gudang do tubuh akka parbulat-bulaton di akka parsaura ni marga arisan di marga ibaratna parsauran tu akka humaliang bahkan parsauran di gereja pe jejak donunga tubuh akka parbulat-bulaton molodang adong asa daun niroha di rumah tangga pasti do rumah tanggai sursar sianibu mata boto songo dia rikok na hasadaw di bagasan terpuk jamita na satu hita dia pala partikenom songo dia apostel Paulus pasahaton hata nasehat di bagasan partikeno do kena apostel Paulus na huapoy mahamu parang kamu nama natamaho bartu pajon nang songgok tu hamu buasa pula di pasahat apostel Paulus hatanaon tuhala karisten na adong di Efesus karisten na adong di Efesus sasitong na jongjong jala dipuka apostel Paulus alai dong ditinggalon apostel Paulus hutai mana akka karisten na dong disar tabama akka pangajaran akka parpoda haliluon narotosi jela tabama ka parbinotowa tabama nang akka hamoral alai moruma haporsyaon tutuhan sudah martabah alay taringo tuha porsyaon ni ala karisten nadong di Efesus moro adong maparbola-bulaton di bagasan huriay buas adong parbola-bulaton ala adong piga-piga halak na madokko diri na lebih tikos lebih sitong dibandingkon akadongan na asing ubahin parbola-bulaton ni gabi manegay haporsyaon suang songoni manegay hasadaw ni roka na adong di Huria Efesus Huria na hinolongan di bagasan Yesus Kristus di bagasan haporsyaon na tugu di pahingo apostel Paulus ma tuak kajon mana porsyai satung makarikoton hasadaon di bagasan parngoluan apostel Paulus madok nasida asaboy nasida marsada ni roha musenang parjolo sahali ikorikop pikira dinasida songo dia pajahuan ni Yesus Kristus nang sahatu nasida saluhutna akajulma pardosa di jo Tuhan Yesus Kristus gabe jelma na porsia pajahuan ni Yesus Kristus manogio julmai asa gabe sada di bagasan holong ni roha na pinatupan ni Yesus Kristus pajahuan ni Yesus Kristus magbahin sada ruji-ruji di bagasan parngoluon na sarupa do hape saluhu na di jo Tuhan
manang ibana na mura, manang ibana na malo, manang ibana na pogos, manang ibana na oto. Saluhu na di Jesus Kristus do di bagasan holong ni rohana. Pajonima ne konsadaran manang ahonon niya kahuria Efesus di bagasan parngoluon. Asa boha, asa unang adong betu buat keparbola-bolaton di bagasan parsaoran na pinatupa di nasida tujuannya. Huria na hinolongan di bagasan Yesus Kristus. Dapat matutu na nilulungan. Jupang na dinyalakan. Dapat hasadaon. Jala dapat akahinauli tujulan niya riyon. Molototong na sida mangulo di bagasan pajawon ni Yesus Kristus. Di bagasan ngulo na sida. So ngo dia do. Akajol manang dijuhu. Di bagasan Yesus Kristus. Di bagasan naik paduahon di dokon Apostol Paulus. Jalahom gabe dasar-dasar asa paingot to na sida sa bumarsada ni roha. Perjulu sahali pajoni magajari akajol mana porsia martoro ni roha. Alini dokon Apostol Paulus hobartu pajo ng songgot tu hamona. Martoro ni roha si tutu. Merendahkan hati. Nasa julma na martorok ni roha marado pedongan na. Dangadong beroha tois di bagasan parangulon na. Nasa julma na martorok ni roha si tututu akadongan na. Dangadong be di bagasan parangulon na. Merasa lebih pintar. Merasa lebih superior. Karena kerendahan hati bukanlah menunjukkan sebuah kelemahan. Tetapi kerendahan hati mana martorok ni roha. Gak bisa da gugunai baru maon. Disaluhu na ngulu niya ka jolma na porsia. Jolma na olo martorok ni roha. Berarti jolma nang mangulu di bagasan holong ni roha ni Yesus Kristus. Iman na parjulo. Na paduahon ni dokon. Marlabok jala marlabas ni roha. Damang dainang. Nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Roha nalabok ikon adong do dingulu niyak ka na porsia. Songo dia do marlabok ni roha jala marlabas ni roha. Marlabok ni roha dada sa pagkatayon. Alay tarida do jolman nalabok ni roha siyan parangena. Napatan na songod dia. Jolma na marlabo ni roha, jala marlabas ni roha di bagasan paranglon na. Nang pero akasitaonon siya nakahumalyang na. Nang pero akarehe-rehe, siya naka na makasugo ni bana. Alay hotdoy bana dihapor siya to Jesus Kristus. Marlabo ni roha doy bana, jala marlas ni roha di bagasan paranglon na. Arti na songod dia. Margogo do ibana mga do piak kasi taonon. Dang adong di bagas rohana tois di roha. Dang adong di bagas roha di bana. Roha naono na mga toto itu dongan na. Mulundunga adong roha na labas na roha. Do roha marlabo ni roha. Disima dapot sa dahasadahon. Dami di bagasan Jesus Kristus. Napataluhon. Didok kumusenang marsihahian di bagasan roha na holong. Adong roha na holong di bagasan parangulon. Isara na songon damang dena. Ang goholong do rohaku tu parnijabuku tu inatakku. Pasti do dak adong di bagasan nguluku merasa lebih baik dari dia. Ketika aku mencintai orang lain, ketika aku mengasihi orang lain, maka yang kudepankan adalah bagaimana orang yang kukasih, orang yang kucintai itu berbahagia di dalam kehidupan. Molundung adong rohana holong di bagasan parngoluan. Dang tubuh be
parbulat-bulaton di bagasan parsauran. Huria nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Di bagasan ayat patuluhon di do musenang di hatani di bataon haringga sok kamuna mangaradoti hasadaw ni toddi pinadu muni dame haringga sok kamuna lapatan na songo dia iko satu tong matajigul hom mangaradoti akka roha holok iko totok kita manggaringga sumana mangaradoti hasadaw ni toddi buasa alana sada do hita di bagasad dagingi jelasada do toddi ay songoni do hamu terjo di bagasan sada pakirimo di pajuone. Apostol Paulus nang pasingoton akahurien adong di Efesus salu na jol mana porsia di Efesus na sida ikom manyadari sada do pajo di dasida di bagasan holong ni rohani di bata sada do Tuhan na pinuji niya sida sada do ima padidio di bagasan di bata am anak doktor di perbadia sejalasada do di bada ama na totong mangaramoti sal parngolo dinasida. Lapatan na somod dia. Sada do Tuhan na pinuji dinasida di bagasan parngoluan. Alana sada do Tuhan na pinuji dinasida di bagasan parngoluan. Berarti dan adong merasa kepercayaannya lebih baik daripada orang lain. Tidak ada lagi pandangan menganggap bahwa dia itu lebih baik daripada orang lain. Bahwa Tuhannya lebih baik. Tetapi karena Tuhan mereka adalah satu, mereka satu di dalam Tuhan, satu di dalam panggilan, satu di dalam kepercayaan, satu di dalam baptisan. Kesatuan semuanya itulah menjadi dasar mereka untuk saling mengasihi, untuk menghilangkan sebuah perbedaan di dalam kehidupan mereka. Perbedaan itu boleh-boleh saja terjadi, tetapi perbedaan itu tidak lagi menjadi sebuah pemecah, tetapi perbedaan menjadi sebuah kekuatan yang mempersatukan di dalam kasih Kristus. Ria nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Di bagasan ayat pitu di do hatan di bataon. Alay tu ganuk pita bedo di basa-basahon asyasi. Marguru tu panangihon ni pangalehon ni Kristus. Lapatan na songat dia. Sada do hita di bagasa Tuhan. Alay nang pesada hita. Meragam do akka talenta. Meragam do akka basa-basa. Meragam do sileleho ni Yesus Kristus. Tugadok jolma. Alay nang pemeragam saluhu. Ikon nima di bagasan na meragamima. Bahenota nang pauliulihon. Lomonirohan ni dibata di bagasan parngoluan. Dangbe akan na meragami. Mabaik kita merasa lebih superioritas. Ala justu akka na meragami mabaik kita boy marsijalwar roka. Isarana au boy marjamita. Alay dongaku boy maredde. Dongaku musenang boy marmuse. Alay saluhuna talenta na dilehon manang asiasi na dilehon ni debata tu ganuk-ganuk pala. Ikon baheno doi saluhuna dalan pamujion tu debata. Huria nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Hobar tu jahna sa tu hita dia pala partikyanon makarikoton hasadaw niton. Songo dia do hita. Asa boy dapok ta hasadaw di bagasa ton dini debata. Na perjulo sahali hami bahain. Iko menyadari pajuwon ni Kristus. Kita harus sadar supaya kita ada sebuah kesatuan. Asaboy ima sadahi tadi bagasan todini di bata, holong ni di bata. Manang sadahi tadi bagasan na mangihai parngoluonon. Iko sadar hita di pajuwon ni Yesus Kristus. Untuk apa kita dipanggil? Untuk apa orang Kristen itu diselamatkan? Tujuan daripada penyelamatan atau anugerah atau keselamatan yang Yesus anugerahkan kepada kita. Sadado. Asaboy marhite-hite-hita. Pasahaton barita las niroha. Tugaduk jolma. Tujuan pajauan di debata di bagasan Yesus Kristus bagasa parnglota.
asa marhite-hite hita do. Gabe taruli akajul mana asik. Gabe ditadana sida holong ni rohani Yesus Kristus. Tuhan menyelamatkan kita, Tuhan memanggil kita di dalam keselamatan itu. Karena Tuhan mau memakai setiap orang yang percaya untuk menjadi perpanjangan tangannya. Bukan untuk menunjukkan kehebatan dirinya. Maka supaya kita mendapatkan kesatuan di dalam panggilan roh Tuhan. Satu hal yang pasti, kita harus pertama sekali menyadari bahwa kita semuanya sama, dipanggil oleh Tuhan di dalam kasih Yesus Kristus. Panggilan itu dialamatkan oleh Yesus Kristus bagi setiap orang yang percaya. Maka setiap orang yang percaya jangan lagi menganggap dirinya lebih hebat daripada orang lain. Gudang dosen naryo na manginang. Alana padita ibana. Sa dietong imana utugu haporsyon na siya ni masitua. Gudang do musenang alana kariste di ibana. Sa dietong do uburju ibana siya nakana asik. Hape nang songoni. Hape na nang diigil di debata sa kita. Sa taparehi tujuluan darion. Hasa daw di bagasa Tuhan. Ikut ta sadari ma nang dijo kita di bagasan Yesus Kristus. Napaduahon. Damang dainang. Asa dapot ta. Hasa daw ni todi. Iko na dong ma di bagasan nguluta. Martorok ni roha. Marlabok ni roha jalan marabas ni roha. Marsihayan di bagasan roha naholo. Iko na dong ma napaduahon sikap yang kedua ini di dalam hati kita. Supaya apa? Supaya kita mendapatkan kesatuan. Karena tanpa ada roha martoruk ni roha, berarti adong lupe menganggap dirinya lebih pantas daripada orang lain. Alai molununga adong mana molununga mengulu haporsya martoruk ni roha di bagasan ngoluta. Tidak lagi dia menganggap dia lebih penting daripada orang lain. Tetapi dia akan menganggap bahwa mereka sama-sama penting di hadapan Tuhan. Napatuluhon damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Songo dia do asa dapot tahasa daud di bagasan toti. Ikuboy majalo salut aka perbedaan satu sama lain. Damang dainang menurut penelitian jelma na kembar sekalipun pasti ada perbedaan. Nasa ama sai nape pasti ada perbedaan. Ale bahasa bui na sida sada. Ala na bui marsi jaluan roha. Ala na bui marsi jaluan perbedaan. Maka supaya kita bisa mendapatkan sebuah kesatuan, kita harus bisa menerima sebuah perbedaan. Apostel Paulus pasingoton i tua kajolma na porsian anong di Efesus asa unang bedi sida perbedaan itu menjadi sumber masalah, tetapi perbedaan itu menjadi sumber kekuatan yang mempersatukan mereka, yang saling melengkapi satu sama lain. Ketika perbedaan ada, maka sesungguhnya di sana ada cinta kasih yang diberikan oleh Tuhan Yesus Kristus. Ketika ada sebuah perbedaan, maka sebenarnya di sana ada sebuah kekuatan yang bisa menjadi andalan kita dalam menyampaikan kabar keselamatan yang sudah kita terima di dalam Yesus Kristus. Tekoti hamuna ma asa dauni damang daina. Jalan marsi jalur roha mahamuna di bagasan naka perbedaan adong. Nah perpu disahali adong ma ilustrasi songoni masada torsa-torsa. Disadatik adong ma perbangunan. Mula ma perbangunan on. Tinggal masudi ala-ala bangunan na. Maka tay maka ala-ala bangunan on. Berbeda maka ala-ala bangunan on. Terjongjong ma meter. Didok meter masong on. Au di bagasan tikon merasa keberatan tupakku.
Alana imana naributan torosin na. Torjongjong mapakku. Buasa ko na pecator. Apa merasa keberatan do tumarte. Alana gak bisa cik duluku terus dilotahi bana. Wah dilotahi uluku ribut musenang ibana. Molosongona sendiri iko martil do ima pecator. Oma martil merasa keberatan musenang. Ulau pesongoni naneng padomu hoto. Hape dungau padomu. Tetap ima di pasirang gergaji. Merasa keberatan do tu gergaji. Ikon ibana do si pecato perjulu sepungaton. Ala nungau pasada. Totong ibana ima mamonggoli mamisahot torsnina. Toro gergaji keberatan imana. Angguasa sitong na keberatan nau nanang si pecatot iko nima linggis do. Ngadibay nima martil pasadakon. Rolinggis sa dijabutin ina. Rolinggis. Di boto hamuna do aw merasa keberatan do. Sudinang mabay kita gabedang adong has daon. Holang ala di meter na kaningan. Holang na mangasta do pamotuan na. Holang ima na mamereng kesalah-kesalado pamotuan na ninna. Sampai sabor ini berbada ma toros na si sapi tu manugo. Di manugo niari Roma katukang usena. Martukang alana partukangon. Mabangun sada gereja do. Berdala mapartikian. Jongjong ma sada gereja na masemika. Kemudian longang ma akalala bangunan. Berbeda hita. Tapi di bagasan perbeda taido. Gebe bui madapot tahina ulinin. Asugari ma meter sudina. Buhama benon na pasadakon. Asugari gargaji sudina. Buhama benon na ima mabeno sudi jongjong nina. Damang day nang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Hita pejejok desoni. Ketika kita hanya melihat kelemahan-kelemahan orang lain. Ketika kita hanya melihat perbedaan. Maka kita tidak akan bisa mendapatkan kesatuan. Tetapi kita harus menyadari lewat firman Tuhan pada saat ini. Kita harus menyadari bahwa kita diciptakan berbeda. Tetapi tujuannya satu. Satu di dalam Tuhan. Nang peima berbeda-beda hita. Aleko totong mahita sada di bagasan pajawon. Jala sada di bagasan holong ni rohan Yesus Kristus. Sada dang sarupa. Alai sada mabay kita na berbeda. Builam uli tujulan niya. Amin. Martanya kita. Muliatin madiho ali Tuhan. Nunga taruli hami siyan hatam dia pala partikyanon. Ajari mahami asa totong makarikoton hasadaw di bagasan parngon nami. Unang adong be parbulat-bulatan. Monotung pehami marasing sahala tu sahala. Alajari mahami. Asa buy marsi jalua roha. Asa marhiti-hiti akan marasing ido dapat hinauli na dinggan. Jala dapat holong ni roha. Ajari mahami asa makanguluhon para singoni sa luhut na. Di bagasan hadamion na siya ko. Mulihat Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martayang kami. Amin. Shalom. Salam sehat. Salam sejahtera. Tuhan mamasu-masu hita sa luhut na.